Nyob zoo tag nrho ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no kuj tseem muaj lub caij lub nyoog rau peb kuj tau rov qab los sib ntsib dua ib zaug thiab. Es nyob xws li ntawm hnub no, kuv kuj npaj npaj tau ib qho xwm txheej uas tu tu lub siab kawg nkaus yuav muab coj los tham rau peb tau mloog ua ib txoj kev lom zem rau saum huab cua no dua thiab. Es nyob xws li ntawm txoj no, ces kuj yog muab tuaj ntawm ib tug tij laug nyob rau sab Moos Cab tuaj. Es nyob li ntawm txoj no, ces tus tij laug no kuj hais rau kuv tias kom kuv muab nws seev cev tham ua kuv ntiag tug kiag rau peb ib tsoom phooj ywg thiaj tau paub tau mloog txog nws lub neej uas tu tu siab kawg nkaus nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd no, kuv thiaj yuav muab nws tham ua kuv ntiag tug kiag hais tias kuv yog tus tij laug ntawd rau peb ib tsoom phooj ywg tau mloog ua txoj kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no mus ib nyuag pliag zog tom ntej no. Txawm zoo li cas los peb sib cog muab piav sib cog muab mloog mus ib nyuag pliag tom ntej no seb ho zoo li cas. Nyob li ntawm xyoo 1990 ntawd, kuv lub npe hu ua Pheej, kuv niam thiab kuv txiv peb ib txwm nyob rau lub zos Moos Cab los rau puag thaum kuv tseem me me. Es peb kuj nyob nyob tom qab no, kuv kuj loj hlob tuaj, kuv muaj hnub nyoog li 15 xyoos. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yug tsis muaj pes tsawg leej, nkawd yug tau kuv ib leeg tub xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li. Nkawd yeej kom kuv rau rau siab kawm ntawv, kom ib hnub twg kuv lub neej thiaj li xwm teb xwm chaw. Kuv kuj tsis paub thiab xyov ua li cas, ib ntsais muag xwb, kuv cia li txawm ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd txoj kev cia siab txawm tag nrho rau kuv lawm. Es tab txawm yuav zoo li cas los xij, tab sis kuv kuj xav ruj rwg rau nruab siab tias kuv yuav ua kom muaj ib hnub kuv niam thiab kuv txiv nkawd rov qab muaj txoj kev cia siab rau kuv dua. Tab sis kuj cuag li kuv niam tsis muaj txoj hmoo li thiab. Kuv tau kiag poj niam los zoo li kuv poj niam thiab kuv wb yeej tsis sib haum kiag li. Mas nyob rau wb lub neej ces yeej muaj kev sib cav sib ceg mus txhua txhua hnub xwb. Kuv thiab kuv poj niam wb yeej tsis muaj peb hnub yuav zoo nrog luag ua neej li. Tab txawm kuv yuav los ua tib zoo hais kuv poj niam los yog los qhia kuv poj niam los zoo li nws yeej tsis nkag siab txog kuv kiag li thiab. Kuv poj niam wb nyuam qhuav ua lub neej los tau ib tog xyoo ntau xwb los kuv kuj hnov tau tias zoo li wb twb ua lub neej los tau ntau lub xyoo lawm. Mas nyob rau yus txoj kev txij nkawm yog tias ua lub neej tsis sib haum siab, tsis sov siab li ces nyuam qhuav ib pliag xwb los koj yeej hnov tau tias ntev ntev kawg nkaus li thiab. Mas nyob ntawm kuv poj niam wb lub neej ces yog tias muaj dab tsi es cia kuv ib leeg ua tag xwb, thiab kuv poj niam txib kuv mus qhov twg los kuv ib leeg mus ua tag, ces kuv poj niam thiaj ib nyuag hais lus zoo zog rau kuv xwb. Ho yog tias muaj tej qho kuv poj niam txib kuv es kuv ho ua tsis tau tham thiab kuv ho tsis tau mus ua tej qho twg xwb ces kuv poj niam yeej cem kuv dub nciab, cem tub nkeeg tsis muaj tub nkeeg. Zoo li kuv no mas ntshe tuag los ntshe dab yuav tsis yuav. Kuv poj niam yeej cem kuv txhua hnub txhua hmo. Kuj muaj qee hnub kuv mus pom luag tej txij nkawm uas txawj txawj sib hlub, mas ua rau kuv tu tu siab kawg nkaus li thiab. Xyov yog ua li cas yus lub neej es ho tsis txawj sib qhuab sib qhia, mas ua rau yus kuj tu tu siab kawg nkaus. Mas nyob rau peb lub zos Moos Cab no, nws kuj yog ib lub zos nyob nrog roob zeb roob tsuas xwb. Ho nyob ntawm peb lub tsev los kuj nyob ze rau tus dej Naj Cuab thiab. Kuv twb tag kev cia siab rau kuv lub neej lawm. Kuv twb tsis muaj txoj kev cia siab rau kuv lub neej lawm. Es nyob nyob kuj txawm muaj ib hmo, kuv kuj ua ib tug npau suav tias kuv mus pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj tag zog los nrog kuv tham. Tus hluas nkauj no kuj txawm los nrog kuv tham tham. Nws kuj txawm hais rau kuv tias kom kuv txhob maj tag kev cia siab rau kuv lub neej. Tus hluas nkauj no thiaj li los hais ntawd rau kuv tag, thiab yog ua li cas tus hluas nkauj no kuj paub kuv lub npe zoo kawg nkaus li thiab. Nws hu kiag kuv lub npe, thiab nws hais rau kuv tias txawm kuv tus poj niam tsis hlub kuv los txij no tod nws mam ua tus los hlub kuv. Thiab nws kuj hais tias tsis tag li ntawd, kuv puas kam ua nws tus txiv thiab. Kuv los kuj tsis pom qab yuav teb li cas. Kuv thiaj hais rau tus hluas nkauj no tias, hais txog ntawm kuv yog ib tug neeg muaj poj niam, nyob ntawm koj yog ib tug hluas nkauj, es wb yuav ua cas mus tau ua ke? Hais txog ntawm kuv yog ib tug neeg muaj cuab muaj yig lawm, es tej zaum kuv yuav ua tsis tau li koj hais. Nyob rau hmo no, kuv pw, kuv kuj ua npau suav nrog tus hluas nkauj no nyob tau ib hmos kiag. Wb twb nyob nyob es twb yuav kaj ntug, tus hluas nkauj no cia li txawm hais rau kuv tias nws yuav rov qab mus, es nyob rau lwm hmo nws mam rov qab los nrog kuv tham dua thiab. Nws kuj hais lus zoo rau kuv, ua rau kuv yeej tsis nco txog tias kuv yuav muaj poj niam li lawm thiab. Nyob rau hmo no yuav kaj ntug lawm thiab tus hluas nkauj no kuj tau mus lawm. Thaum kuv tsim dheev los txog, ua cas kuv thiab kuv poj niam wb pw ua ke, ua cas no no kuv kawg nkaus li. Kuv thiaj saib ua cas kuv twb tsis muaj pam vov, kuv poj niam twb muab vov tag lawm, muab daim pam rub mus kauv nws tag. Kuv thiaj li muab daim pam coj los vov kuv. Kuv saib zoj zoo li twb yuav kaj ntug lawm thiab, kuv thiaj kom kuv poj niam wb sawv los ua tshais noj, tso wb yuav mus pab niam thiab txiv nkawd ua liaj ua teb rau puag nram teb. Wb sawv los ua tshais noj los kuv mloog tau tias zoo li kuv nyuaj nyuaj siab thiab kuv nco nco tus hluas nkauj uas kuv npau suav pom ntawd li thiab. Kuv thiaj muab piav qhia rau kuv poj niam tias nyob rau hmo no kuv kuj npau suav mus pom ib tug hluas nkauj los nrog kuv tham hais lus zoo kawg nkaus. Kuv qhia rau kuv poj niam li ntawd los kuv poj niam kuj teb rau kuv tias ntshe kuv xav xav mus tham hluas nkauj xwb, es kuv thiaj npau suav pom hluas nkauj li ub li no. Yog tias kuv xav pom hluas nkauj thiab kuv xav tham hluas nkauj npaum li kuv xav lawm ces kom kuv kav tsij mus liaj mus teb ib leeg xwb, es nyob ntawm nws ces nws yuav tsis mus. Tej liaj tej teb no nws yuav tsis ua, es kom kuv kav tsij mus pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd rau puag nram teb. Kuv ua tib zoo los hais nrog kuv poj niam los zoo li nws yeej tsis mloog kuv hais li. Nyob rau hnub ntawd kuv poj niam yeej tsis kam nrog kuv mus liaj mus teb li. Kuv thiaj tau mus ua liaj ua teb uas yog mus pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua teb rau puag nram teb tau ib hnub, kuv mam rov qab los tsev. Thaum kuv rov qab los txog tsev, los pom tej vaj tej tsev sw zaws rau ub rau no xwb. Kuv kuj hais rau kuv poj niam tias kom tu vaj tu tsev, es muab qhua tuaj thiaj tsis txaj muag. Sim neej no yog tias koj tsis hais ces zoo, ho yog koj hais thaum twg ces yeej sib cav sib ceg mus lub neej xwb. Kuv nyuam qhuav hais li ntawd tag nrho xwb, kuv poj niam kuj hais rau kuv tias, koj neeg ntshai tsam koj txaj txaj muag, ces koj kav tsij los tu lub vaj lub tsev no thiab los mus ntxuav tej laj kub tais diav huv cia, muab khwb rwg cia. Nej li nej muaj muaj qhua, ho peb li peb tsis muaj qhua, peb tsis pom qab yuav txaj muag rau leej twg. Es nej cov paub paub txaj muag ko ces kav tsij los tu nej lub vaj lub tsev no kom huv si na. Leej twg paub txaj muag ces kav tsij mus tu xwb. Yog tias koj hais ntau ces ntshe yuav sib cav sib ceg xwb. Es yeej tsis zoo hais li cas li thiab, kuv kuj cia li los mus ntxuav tej lauj kaub tais diav lawm thiab. Peb ua neej nyob, yog tias koj tau tus poj niam zoo, ces cuag li koj nim yog ib tug txiv uas txawj txawj coj kawg nkaus. Ho yog koj tau tus poj niam tsis zoo, ces tab txawm koj yuav ua zoo npaum twg los yeej cuag li koj yog ib leej txiv uas yog ib tug txiv uas yeej tsis txawj coj ib qho me me li. Es nyob rau hmo ntawd kuv kuj rov ua npau suav mus ntsib tus hluas nkauj no dua thiab. Kuv thiaj li nug nws tias, zoo li wb twb sib ntsib ib zaug lawm, tiam sis kuv tsis tau nug koj npe, es koj lub npe ho hu li cas, thiab koj ho nyob qhov twg tuaj? Tus hluas nkauj no thiaj tau teb kuv tias, kuv lub npe hu ua Nkauj Hli, kuv nyob ze ntawm nej ib theeb tsam no xwb. Kuv pom tau tias koj poj niam tsis hlub koj, thiab zoo li koj kho siab kawg nkaus, es kuv thiaj li los nrog koj txuas lus ua si. Thaum nws hais li ntawd tag rau kuv, kuv thiaj txawm hais rau nws tias, Nkauj Hli, koj niaj hnub tuaj nrog kuv nyob li no xwb, es ib tsam koj niam thiab koj txiv nkawd paub, es ntshe nkawd yuav chim chim rau koj. Kuv yog ib tug neeg muaj poj niam lawm, zoo tshaj plaws mas koj txhob tuaj tuaj nrog kuv nyob ua si li no. Tsam ib ntsis luag teb luag chaw pom, ces luag yuav hais ib qho tsis zoo rau koj. Kuv twb tsis yog hluas nraug lawm, es cia koj txhob tuaj ntsib kuv lawm. Hluas nraug tseem tshuav coob coob tus kawg nkaus, es koj mus nrhiav dua lwm tus nawb. Kuv kuj hais li ntawd rau Nkauj Hli. Nkauj Hli kuj txawm teb kuv tias, suav txij hnub no lawm tod, kuv yeej yuav tuaj nrog koj nyob txhua txhua hnub, es luag txawm yuav hais li cas los xij, tsuas kuv tau nrog koj nyob ua ke xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Es txij hnub no lawm tod ces koj yuav yog kuv tus hluas nraug, ho kuv los yuav yog koj tus hluas nkauj. Es koj mus liaj mus teb dab tsi los koj ho hais kuv nrog koj mus ua thiab. Thaum Nkauj Hli tau hais li ntawd tag rau kuv, kuv yeej xav rau nruab siab twj ywm tias yus poj niam los twb tsis hlub yus li thiab, yog ua li cas lam muaj tib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj li no, es yuav los hais lus zoo tag npaum rau yus, es tab txawm yuav yog neeg yog dab los ntshe kuv yeej yuav tham mus li. Kuv thiaj li txiav txim siab los mus tham nrog Nkauj Hli, es Nkauj Hli wb thiaj li txawm ua nkauj ua nraug zoo zoo kawg nkaus. Es txhua txhua hmo kuv tau mus pw rau saum txaj, es tab txawm yuav nyob rau qhov twg los kuv tus npau suav Nkauj Hli yeej tuaj nrog kuv nyob. Nkauj Hli kuj ntim tsheej pob mov su thiab vom tib tug qaib tuaj rau kuv hais tias tsam kuv twb tshaib plab lawm es muab rau kuv noj. Kuv xav zoj ua li cas sim neej no yus tus poj niam twb tsis tau muaj ib zaug uas yuav tua qaib rau yus noj ib zaug li, es wb yog hluas nkauj hluas nraug xwb ua li cas Nkauj Hli yuav ua zoo tag npaum rau kuv. Es nyob li ntawm kuv ces kuv kuj yog raug tus dab nkauj zaj no los tau ib tog xyoo lawm thiab. Tus dab nkauj zaj no nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas hlub kuv kawg nkaus. Kuv los yeej nco nco tus hluas nkauj no kawg nkaus li thiab. Es txij li thaum kuv tau mus ntsib tus hluas nkauj no ces kuj ua rau kuv kaj siab lawm ntau thiab ua rau kuv kuj tsis nco qab tias yuav nyuaj siab dab tsi li. Tab sis nyob rau ntawm kuv ces kuj yog tias kuv yeej xav kom tsaus ntuj zoo sai es thiaj tau rov qab mus ntsib kuv tus hluas nkauj no dua xwb. Zoo li kuv yeej tsis xav mus ua ib yam dab tsi li. Kuv zaum kiag qhov twg ces kuv yeej xav txog kuv tus hluas nkauj no lub suab hais lus, lub me suab luag hais rau kuv, ua rau kuv nco nco txog nws kawg nkaus. Nruab hnub mas kuv mloog zoo li hnub nyiam ntev ntev kawg nkaus, es nyob rau hmo ntuj ces kuv kuj mloog zoo li nyuam qhuav mus pw zoj xwb. Kuv twb ntsib kuv tus hluas nkauj tsis tau txaus, kuv twb tseem xav xav nrog kuv tus Nkauj Hli nyob los tam sim kaj ntug qaib tam sim qua, es Nkauj Hli tam sim yuav mus tsev, kuv tam sim yuav tau sawv lawm thiab. Nkauj Hli wb ua nkauj ua nraug zoo kawg nkaus, tab txawm yuav yog nruab dab ntub npau suav xwb los kuj ua rau kuv nco nco Nkauj Hli thiab Nkauj Hli kuj nco nco kuv kawg nkaus. Es nyob nyob tom qab no, kuj txawm muaj ib hnub uas kuv mob mob kawg nkaus thiab kuv niam thiab kuv txiv nkawd txhawj txhawj txog kuv kawg nkaus. Nkawd thiaj li tau mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua neeb kho kuv. Es kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau mus nrhiav tau ib tug txiv neeb uas txawj txawj ua neeb kawg nkaus. Thaum tus txiv neeb no tuaj txog, nws tuaj muab kuv sab tes saib zoj xwb, nws tuaj xuas kuv ib ce tag, nws kuj hais tias kuv tau raug ib tug dab nkauj zaj twb tau yuav luag ib xyoos no lawm thiab. ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd txhawj txhawj txog kawg nkaus. Nkawd thiaj li thov thov kom nws ua ib thaj neeb kho kuv, nws thiaj tau ua ib thaj neeb kho kuv tag, thiab nws kuj txawm muab tau ib lub hnab rau kuv coj. Thaum kuv coj lub hnab ntawd tag, ua rau kuv rov qab los pw, kuv yeej tseem npau suav pom kuv tus hluas nkauj uas yog Nkauj Hli pheej tseem los nrog kuv nyob thiab, tiam sis zoo li Nkauj Hli yeej txav tsis tau ze nrog kuv li. Nkauj Hli kuj hais rau kuv tias yog kuv hlub Nkauj Hli tiag ces kom kuv muab kuv lub hnab tshem. Kuv los kuj txawm hais rau Nkauj Hli tias tshem los tau kawg. Es nyob rau hmo ntawd ces Nkauj Hli los hais ntawd rau kuv tag, Nkauj Hli kuj mus lawm. Kaj ntug rov qab los, kuv thiaj li tau muab kuv lub hnab tshem, vim kuv nco Nkauj Hli heev, kuv thiaj tau muab kuv lub hnab daws cia. Es cia hmo ntawd kuv ho mus pw seb Nkauj Hli ho puas los ntsib laib kuv. Kuv thiaj txawm xav li ntawd, kuv thiaj tau muab kuv lub hnab coj mus tso rau ntawm kuv ib sab, es kuv thiaj li pw nyob rau hmo ntawd. Kuv thiaj li pw nyob rau hmo ntawd, es thiaj pom Nkauj Hli rov qab los, es Nkauj Hli mam los khawm tau kuv, thiab Nkauj Hli kuj txawm hais rau kuv tias, wb twb sib tham los tau ntev ntev lawm, es kuv twb tsis tau muaj lub sij hawm yuav coj koj mus saib peb tej vaj tej tsev li. Es nyob rau hnub no ces kuv coj koj wb mus saib peb tej vaj tej tsev thiab mus saib peb lub zos. Kuv los kuj xav tias Nkauj Hli wb twb ua nkauj ua nraug tau ntev ntev lawm thiab, mus los mus thiab. Kuv thiaj txawm nrog Nkauj Hli mus saib Nkauj Hli lawv tej vaj tej tsev. Nkauj Hli kuj txawm tau coj kuv wb ncaj nraim mus rau puag tim lub pob tsuas loj tshaj plaws nyob rau ntawm peb sab ntug zos. Kuv thiaj txawm hais rau Nkauj Hli tias, Nkauj Hli, ua cas koj ho coj wb mus qhov no, es twb tias mus saib nej lub zos no ne? Nkauj Hli kuj hais rau kuv tias, Pheej, peb lub zos ces pais rau sab tid lawm tiag. Kuv yuav coj koj wb mus rau puag tim lub pob tsuas tid. Peb lub zos nyob rau sab tid lawm. Kuv thiaj txawm nrog Nkauj Hli wb los mus ua ke rau puag sab tid. Ua cas las, ua li cas los txog rau puag tim lub pob tsuas tid, ua cas kuj pom ib daim lag zeb uas yog thaiv lub pob tsuas. Thaum Nkauj Hli wb mus txog rau ntawm ib sab pob tsuas ntawd, ua cas daim lag zeb cia li txawm qhib ua lub qhov rooj, es kuv txawm nrog Nkauj Hli wb nkag mus rau sab hauv. Thaum kuv nkag mus txog rau sab hauv, ua li cas kuv ntsia rau qhov twg, ua cas yeej tsis yog pob tsuas li lawm tiag, es txawm muaj ib lub zos loj loj kawg nkaus nyob rau sab hauv, mas tej me fais fab mas cig ntsa rau ub rau no, mas neeg yeej qw ntshua nrooj npaum nkaus li lub zos loj loj kawg nkaus li thiab. Kuv thiaj li nug Nkauj Hli tias, es Nkauj Hli lawv lub tsev ho yog lub twg? Nkauj Hli thiaj li coj kuv mus rau puag pem Nkauj Hli lawv lub tsev. Thaum wb mus txog rau ntawm Nkauj Hli lawv lub tsev, mas kuj muaj zaub ntau kawg nkaus. Nkauj Hli thiaj mus rau mov rau wb noj, kuv thiaj li nrog Nkauj Hli noj mov. Nkauj Hli wb kuj noj mov tag, wb kuj nyob nyob, Nkauj Hli thiaj coj kuv mus ncig saib lub zos, coj kuv mus saib tej chaw ua si nyob rau hauv Nkauj Hli lawv lub zos. Kuv thiaj li txawm nrog Nkauj Hli mus saib lawv lub zos rau qhov ub qhov no. Wb twb mus ntev ntev tau ib nyuag hnub lawm thiab, kuv thiaj hais rau Nkauj Hli tias, wb twb tuaj ntev ntev lawm thiab ces koj rov qab xa kuv rov qab mus tsev, es kuv yuav rov qab mus rau tom kuv tsev, tsam ntsis kuv niam nkawd ho nrhiav kuv lawm thiab. Nkauj Hli los kuj hais tias, ua li los tau. Nkauj Hli thiaj li tau rov qab xa kuv los rau puag pem peb lub zos no. Thaum los txog ua cas kuv tsim dheev, ua li cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd quaj quaj kawg nkaus, nkawd hu raws kuv lub npe xwb, nkawd nyem tua kuv ib leeg ib sab tes. Kuv tsim dheev los txog, sim neej no kuv yeej xav tias, xav kom muaj tseeb, kuv cia li mus nrog Nkauj Hli nyob, mus ua Nkauj Hli tus lawm xwb ntshe yuav zoo dua. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho yug tau kuv ib leeg tub xwb, kuv kuj hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd kawg nkaus. Thaum kuv tsim rov qab los txog, kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau hais rau kuv tias, kom kuv rov qab muab lub hnab uas tus txiv neeb tuaj ua neeb ntawd muab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Xyov yog ua li cas, kuv los kuj tseem muab lub hnab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm thiab. Kuv niam kuj muab lub hnab ntawd coj los mus hlais, es muab cov hmoov mos mos, cov hmoov tshuaj hauv, coj los ua ib qho me me aiv, ib qho me aiv, coj los dai rau kuv tej tsho tej ris tag, uas nkawd yeej tsis qhia rau kuv li thiab. Txij hnub ntawd los, kuv hnav ces qhov ncauj twg los kuv los pw, ces kuv txawm cia li ua npau suav, Nkauj Hli cia li los ntsib tsis tau kuv li lawm. Es Nkauj Hli kuj txawm cia li ploj rau hmo kuv muab lub hnab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm. Es txij hnub ntawd los ces kuv yeej tsis ua npau suav pom Nkauj Hli los nrog kuv nyob, los nrog kuv tham mus li lawm. Es suav txij hnub ntawd los ces kuv kuj txawm cia li tsis tau ntsib Nkauj Hli rau hauv kuv tus duab dab ntub npau suav li. Kuv thiaj li tau rov qab los nyob nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Es kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj cem cem kuv tus poj niam kawg. Es suav txij hnub ntawd los ces kuv tus poj niam thiaj li hais lus zoo rau kuv. Es nyob li tom qab no ces kuv poj niam kuj tau rov qab los ua zoo rau kuv. Ces wb thiaj li txawm ua lub neej los txog niaj hnub niam no, thiaj li tsis ntsib tej yam dab tsi zoo li zaj npau suav no li lawm. Es nyob li zaj no ces kuj yog ib zaj uas luv luv kawg nkaus thiab tshwm sim tau tu tu siab kawg nkaus li thiab. Es ntawm zaj no ces cia kuv muab tham tham los tso tseg li no. Es vam thiab cia siab tias peb ib tsoom phooj ywg yuav nyob zoo rau saum huab saum cua no. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg tau tuaj mus mloog.